Pauchapna nei ka, pauchap hitiu. Hun siatna hepina tin zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, sun hun ate ka mau lei pui a, tuni zan lam ah nangma biakkhawmna program ka siamteu haw lei hepi lei matpi ta, la min lopi chu hen la kiang in kipak thu ka gen uh ahi. He Pa, keima hoina, keima phatna ziak ahi pua, la hepina ziak liu liu ah hun pha phat pha lei piakte haw, zia tak mun ah hi mi zate'n mangkhawm thei in ka mau lei pui a, nangma chawihoina late ka sau a, ka ngaithau a, chuleh thilpiak ate nangma ka biau a, tu'hin nangma thutak thiangtho simkhawm ding leh genkhawm ding ka hi ua. Nangma ka lak ua hung pang ah keima gentu hin la thutak chu ahi bang tak ah ka gendaw ah Pa, ngaithadawk a na chute haw'n le la thutak chu ahi bang tak ah hethiam thei ding nang in la thu ei malsawm chiat dingin la malsawmna ka don uh ahi. Lei hepina ziak ah la kiang kipak thu gen in zaw cheng chu doi in, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka don zaw ahi. Amen. Jeremia bung 23-na, pêk ah chun pêk 1020-na nuai ahi. Jeremia bung 23, châng 23 a kipat in 26 tiang hi sim leu hin ka nuam a. Jeremia bung 23, châng 23 a kipat a 26 tiang. Pêk ah chun pêk 1020-na nuai ahi. Jeremia bung 23, châng 23 leh a kipat a 26 tiang vak sim khawm hitiu, a ging in vak sim khawm hitiu, sim tiu le. Lalpa chun, Keima hi gamla tak ah um Pathian hilo in, naicha um Pathian hilo ka hem? Ka mu theilo ding ah sisêl gu thei kua a um a hem? Lalpa'n a ti. Van hileh, lei chung hileh, luasuak hilo, Lalpa'n a ti. Ka min ah zuau thu bep gen sek jawlneite'n, ka mang lam in ka mu'n, ka mang in ka mat hi, a ti zosiau chu ka he suak hi. A zuau thu phuak kawm un ka mipite hi, zia jawlneite chun bangchan puichavaina lai ding ahiu em? I Bible châng sim thâknau se thiam thei dingin Pa'n chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Tulai khawvelpi hi i et ahileh, khawvel tawp zing thei ding ah le ginchâk um lo, nuam deu deu, thaveng deu deu, thil zosia advance, ahiloleh thil zosia khangto dan in a ki um ta. Ahinla, tulai khawvel khanto dungzui ah khawvel thuthangte haw i et ahi chun, ei u khang, tu khang ahi, kidopi thumna, Third World War kiti pen chu hung um thei ziang ding hileh kilawm in mu thei in le a um kit a. Zia hi i ngaitua ding un doi um ka sa. Zani tâk ah khan USA te chun Syria gam a khawpi uh kipat ah kilometer 2 vel bep a gamla haw in bomb zat chuam chuamte a va kâp tau a. A hung thuk ngei ngei leh chu kidopi thumna chu piang ding ahi tina hi mai a. Kidopi thumna hung kipat ngei ngei hileh chu nuclear bomb chu hung kimang ngal intin, nuclear bomb hung kimat tak leh chu nang guat lel di, kei hat di tina hi talo. Nang le thi di, kei le thi di tina ahi ti kha i hetsau lah ahi ngal a. Hun nunung ahi dan, rapture a nai dan hi kichian tak mai in mu thei dingin a um a. Thil dang dang in le thuthangte haw i et ahi chun, hun nunung ahi dan, rapture a nai dan, kidopi thumna vak pawt zing thei ahi dan tak tak mai mu dingin a um a. Ziate haw chu thuthangte haw i mu zing, i het zing lai un le tulaipi hi a lamdang ma ma zing chu Khristian ka hi kiti tam tak maite haw lunggel ah hin Pathian hi gamlapi a um, ahiloleh a um lo, ahiloleh bangma bawl ngailo gual ah lunggel nei hileu hin kilawm tam tak mai Khristian i um kit u da um ka sa ma ma zing ahi. Zia tak ah i Bible châng simnau ah hin châng 25 leh 26-na chun, ka min ah zuau thu bep gen sek jawlneite'n, ka mang lam in ka mu'n, ka mang lam in ka mat hi, a ti zosia chu ka he suak hi. A zuau thuphuak kawm un ka mipite hi zia jawlneite chun bangchan puichavai nalai ding ahiu em? a ti ahileh chu, puichavai sawtsak talo ding ahi. Ama chung kipan ding ahi tai. Zuau thugen ah, Pathian thutak panglo ah kithep lungdam, amau hitheina, amau power i ti diam ahilo, a thugen thiamnateu, a pilnateu haw mangcha mi suklung oi i tite haw kha Pathian in a mu suak kei, a he suak kei ahi. A bang chu hitaleh genthiam lo in khawvel pilna neilo leng le Bible thu ah, Pathian thutak ah lungmuanna, pianthakna nei i hi kha a lung oi um pen, a doi um pen ahi ti i hetmil lo ding ahi. Châng 23 leh 24 hi tun tâk hin tamlo in vak genkhawm le hin uh ka nuam a. 23 tawh 24 hung sim kit ing ka. Lalpa chun, Keima hi gamla tak ah um Pathian hilo in, naicha um Pathian hilo ka hem? Ka mu theilo ding ah kisêl gu thei kua a hem um? Lalpa'n a ti. Van hileh lei chung hileh lusuak hilo ka hem? Lalpa'n a ti. Khawvel ah sung um zosia hin Pathian a chawihoi u, Pathian hina a tâklang sek uh ahi. Chuleh a Pathian thu, zia khawvel leh a sung um zosia siampa thu hi a mang chiat uh ahi. Nisa'n a suak ding hun a hemil kha pua, nisa'n a tum ding hun a hemil kha pua. Pâkchate haw'n le a pâk ding hun uh a hemil kha pua a. Ziak ah chun Pathian chu gamlapi um ahi pua. Khoi tak pat hi ziang leh le Pathian chu naicha um ahi ti a het thei ahi. Ei u Khristiante'n Pathian i hetnau khawk ma ma chu biakin kiang, biakin sung ah Pathian um, biakin pawlam ah um lo gual ah i la gel khâk sek ui, da um ma ma zing ahi. Diklo ahi. Pathian chu biakin sung bep ah um ahi puai ti tuzan hun ahi i het thak dingin doi um ka sa ma ma zing ahi. I gen tâksa gual ah chun nisa'n a suak ding a hemil pua, a tum ding a hemil pua, pâkchate'n a pâk ding hun uh hemil kha lo ahiu, khoi tak gam hi zing leh le Pathian chu a um a, Pathian chu naicha um ahi dan zia mai ah chun le het thei, mu thei dingin a um ahi. Chuleh, Pathian âng ah hin ip gûk thei ding bangma um puai. Sêl gûk thei ding le bangma um lo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Van hileh lei chung hileh Pathian chun a luasuak ahi. Tuni'n ei u Christian Fellowship ah kiminvaw Pathian chate haw hi i lak ah pakhat chun ip gûk nei in vaihawm hen lang, ip gûk nei in thilbawl ta hen lang, hi ziang leh le Pathian, i biak Pathian uh chun a he tho tho ahi. Ahiloleh pakhat chun mi pakhat chung ah lungoilona, lungnatna, musitna, thangsiatna nei ta leh le Pathian in a mu tho tho, a he tho tho ahi. Mihing leh mihing in kimu lo in kihelo leng le Pathian in zia chu a he tho tho ahi. Pathian âng ah chun ip gûk thei ding a um pua, sêl gûk thei ding um lo ahi. Ziaziak ah chun Pathian chate i hi ziak un, i kipâknate, i danate haw kigenkhawm hitin, a diklote haw siam dik hitin uh kal i suan ta ua. I khanto sêm sêm ding uh chu doi um ma ma zing ahi. Pathian in van hileh lei chung hileh a luasuak ahi. Ahinla mihingte lunggel ah chun bang ahi em i ti leh, mihingte lunggel ah chun khawvel leh a sung a um zosia hin Pathian a chawihoi u i ti lai ua hin, mihingte lunggel ah hin Pathian chu bang ti dia, Pathian chu chawihoi ding ahi lam he phalo. Khawvel leh a sung a um zosia'n Pathian a chawihoi i ti lai chu, mihingte lunggel ah chu Pathian chawihoi ding ahi lam he phalo tam ma ma dingin ginchâk um ahi. Ei u lak ah hileh um kha thei ahi. Pathian in khawvel ah thil um, a thilsiamte lak ah ama mêlpu a siam chu mihingte i hi a. Zia mihingte chu ama chawihoi ding, ama hina tâklang dingte chu i hi ua. Hilele zia ama mihing siamte bep chun Pathian hina chu a tâklang lo zaw tau ahi. Tuni'n ei uh mi tamtak Pathian ahina tâklang lo, Pathian mêlpu siam ahi lam kihe phalo khop ah um khawvel a tam lai chun, ei uh bêk in Pathian mêlpu siam i hi ua, Pathian chawihoi ding ahi lam chu i geldaw thak ua, Pathian i chawihoi ding uh chu doi um ma ma zing ahi. La phuaktu pakhat chun hitin a phuak a, Zingkâl vachate'n Pathian a pâk ui, ti la a phuak ua. Zia Pathian pâk ding chu mihingte bep zilsak a ngai ui a ti nalai chu la. Khawvel ah thilsiam ganhingte haw leh pâkcha gan, thaichite haw zosia hin a hun sin in amau hun hun ah chun Pathian hina a tâklang ua, Pathian a chawihoi thei ua. Mihingte bep hi Pathian chawihoi ngai ahi dan, Pathian chawihoi ding dan zilsak ngai ahiu ei ti talawm ahi. Ziak a chun tuzan hun kipat ah hin kingaitua hitin uh, Pathian mêlpu siam, Pathian hina tâklangtu ding chu kei ka hi ti kihe in, Pathian chawihoi ding, Pathian hina tâklang ding ti chu i tup uh hileh doi um ka sa ma ma zing ahi. Khoi tak mun hi ziang leh le Pathian naicha um chuleh van leh lei leh a sung a um zosia luasuakpa chu eihaw pi hin mun khenkhat ah kipat, bang hem, mun khenkhat bep ah um dan ah ka gen gual kha, biakin sung bep ah um, confine maw, mun khat ah kha confine ah um, mun khenkhat bep ah umsak in i koi sek ua. A châng leh ei ua kipat ah gamlapi um gual in le i gel sek ua. Suapite, i chu diklo kei ahi. Pathian chu mun khat bep ah kha umsak ding ahi pua. Pathian chu ei a pat ah kha gamla sek dan ah leh i gel lo himhim ding ahi. A ziak chu Lalpa chun keima hi gamla tak ah um Pathian hilo in, naicha um Pathian hilo ka hem? Ka mu theilo ding ah kisêlgu thei kua hem um? Lalpa'n a ti. Van hileh, lei chung hileh luasuak hilo ka hem? Lalpa'n a ti. Zia gual Pathian chu i Pathian uh ahi ziakin, ei a pat in a gamla ngai pua, umlona a neilo ahi ti i hetsa hile tuzan in geldok thak in, hedok thak le hin doi um ka sa ma ma zing ahi. Zia bep chu hilo, ei uh mihingte haw pi hi a lamdang ma ma kit khat chu, a châng leh Pathian âng in le ip gûk thei bang le nei ding dan in i kigel sek uh ahi. Mite kiang ah chu ip gûk chu bailam ma ma hi chu. Hoi tak cha thil ip gûk leh kuama'n ei hetpi lo pi. Hilele Pathian âng ah chu ip gûk thei umlo ahi, a ti top ahi. Pathian i thilpiaknate haw, Pathian in ei ngêkte haw, i thilbawlnate haw zosia diklo tak a i bawl ahi chun Pathian in he tho tho, ip gûk ti um theilo himhim ahi. A ziak chu i Bible in a gen a, Sam number 44 vak sim ing ke e. Sam number 44 châng 21na chun hitin a kizik a. Sam number 44, châng 21na chun hitin a kizik a. Sam number 44 châng 21. Pathian in zia thu chu, Pathian in zia chu ei mudok lo ding a hem? Aman lungthim gûk zosia a he suak ngal a, a ti chu. Aman lungthim gûk zosia a he suak ngal a. La lungthim ah la ip gûk, la lungthim ah mi la mu dan a, la lungthim ah mi la gensiatnate haw zosia kha le, lungthim ah thil phalo la ngaituate zosia le Pathian in a he suak ahi ti i Bible chun ei gen ahi. Ziaziak ah chun a bang chu hitaleh suapite, a chiasa chu a chiasa hita. Tukum hi chu kum 2020 tha khatna bei nailo ahi ziakin, Lalpa hi gamlapi ah um hilo, naicha um Pathian ahi ti he kawm in, hinkhua hi mang leu hin doi um ma ma zing ahi. Hung vêl gen ing ka. Tukum ah hin Lalpa chu gamlapi um Pathian hilo, naicha um Pathian ahi ti he kawm in, hun leh hinkhuate haw hi mang leu hin nop um ma ma zing ahi. Zia chu hileh, kei le nang le kum dang sâng in phazaw ding i hiu. Vêl gen kit ding ka, zia cheng chu. Tukum hi chu Pathian chu gamlapi um Pathian ahi puai, naicha um Pathian ahi ti he kawm in, hun i hinkhuateu hi mang leu hin nop um ma ma zing ahi. Zia chu hileh, kei le nang u le kum dang sâng in phazaw chiat ding i hiu ti ka taksang ahi. Kum dang sâng in phazaw chiat hitiu in, lawting zaw chiat hitiu in, nuamsa zaw chiat ding i hiu ka ti ngam ahi. Zia nopsak zaw chu lom kipâk zaw chiat ding hiu, kum dang sâng kipâk zaw ding i hiu. Maw, Pathian chu naicha um, gamla lo ah i kiangcha um ahi ti he zing kawm ah khan i hunte, i hinkhuate haw hi mang leu hin, zia chun nang le kei le ei siam pha'n tin, tichun kum dang sâng in phazaw chiat hitiu in, lawting zaw chiat hitiu in, nuamsa zaw chiat hitiu in, kipâk zaw chiat ding i hiu ka ti ngam ahi. Zia chu i hetmil lo ding un dei um ka sa ma ma zing ahi. Zia bep chule hilo in, mite leh Pathian kipâkna hi ding i hiu. Ma, Pathian i kiang naicha um ahi ti he zing kawm in hun leh i hinkhua mang le hin, mihingte leh Pathian kipâkna hi ding i hiu ti i hetmil lo ding uh ahi. Mite â ding kipâkna, mite â ding ah maljawlna hi ding i hiu ti i hetmil lo ding uh ahi. Gen kit nuam dang khat chu, Pathian âng ah kisêlgûkna ding um lo ahi. Maw, Pathian âng ah kisêlgûkna ding um lo ahi. Kisêl zo kisa le chin le, ama âng ah la din tak leh a gûk ti um theilo ding ahi. Na kisêm zosia a sia a pha, a leng ah vaihawmna hung pawtdok ding thugentu'n a la gen tai. Pathian âng ah chun kisêlna ding um mawng mawng lo ahi. A kichianna dingin Sam number 139na hi vak sim leu hin ka nuam a. Sam number 139na, châng 13 ah kipat hin 16 tiang hung sim ing ka. Sam number 139na, châng 13 ah kipat in 16 tiang vak sim ing ka, keima'n hung sim ing ka. Ka sunggil lam siamtuakpa chu nangma la hi'n, ka nu sul sung ah khan lei la zopkhawm suak ahi tai. Tizat um tak leh lamdang tak ah siam ka hi ziakin ka hun pâkcha la hi. La thilbawlte hi a mak hi ti ka hinna'n a hechian tai. A gûk ah siam ka hi lai ah, lei mun thuk pen ah hoi tak ah siam ka hi lai khan, ka gu leh chângte hi nangma kipat sêlgûk in a um puai. Siam bukim ah ka um ma'n le lei la musuak ta ahi. Ka damsung ni ding ah la tiamsa zosia chu ni khat le mat ahi ma'n, la lekhabu ah chun la ziklût zo tai. Pathian âng ah kua he kisêl thei ding? Pathian âng ah bangti kisêl di? I gute haw zopkhawmpa, i sung lam ah thil zosia zopkhawmpa âng ah chun kua hem kisêl thei ding? Ama pat taimangna ding a um pua, a chung lam i sim leh a gen a, ama pat kisêlna ding um lo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian in ei hetchian dan chu zia gual tiang chu ahi. I nu gilpi sung ah tui sek ei um lai pat ah i nu gilpi ah taksa um ding a hung siampa kha ahi. I gu i châng, i hinkhua mat dingte haw zosia, i ngaituanate haw zosia hesuak Pathian kha ahi ziakin, ama kipat kisêl gûk a hem? Ma, tukum 2020 ah hin Pathian ah kipat kisêl gûk a hem? Pathian ah pat taimang ding a hem sâng ah hem khan i hinkhua hi ama mu zing ahi ti kawm, ti he zing kawm in mang leu hin pha pen ding ahi. Ma, hung vêl gen ing ka, poimaw ka sa. Pathian in ei hechian ma ma zing ahi ziakin, ama kipat kisêl gûk a hem, ama kipat taimang ding a hem kha thil hi theilo ahi ziakin, ziate haw sâng ah chun ama mu zing, Pathian in ei mu zing ah um ka hi ti he kawm in i hinkhua i hun uh mang leu hin pha pen ding ahi. Aman i lampiteu haw zosia a he, i lungthim uh a he, i poimawteu le he ahi. Suapite, ama la muang ah, ama la jamsan lo ah, ei he suak ahi ti la het a, aman ei he zing ahi ti kawm ah la hinkhua la mat ahi chun, aman la lungthim a he, la poimaw a he, la lampite he suak kei ahi ti la hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun thil bangmacha i ngaituanate haw zosia aman he suak, hetlo neilo ahi ziakin, i kisiam dan, i tup dan, i doi dante haw zosia he suak ahi ziakin, i kichut le a he, i dindaw le a he, i lungthim ah i ngaituana i kam ah pawt masang in le aman a he suak ahi ti Sam number 139 hin ei gen ahi. Zia chu hi ziakin Pathian chun thil phalo ah kipat bangti ei vengbit ding a hem ti chule he ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Ziaziak ah chun la lungkhamna, la lungzinna kipat kha le Pathian in a hung puidaw ding dan, a hung vengbit ding dan a he ahi. La lunggel lungkhamna zosia septhan a chung ah leng in aman la khankhua ding a he nai ti ahi ziakin, ama kum 2020 ah hin ei hetnate haw hi lungmuanpi in, ama doi lam chu bang a hem ti i ngaitua kawm in hinkhua mang leu hin, kipâk um, lawting, nuamsa hi ding i hiu ti i hetsa leh a vel vel ah i het ding doi um ka sa hi. Pathian in ama taksang mite chu bang gual in a koi em ti hi thutawpna dingin Bible châng in vak sim leng ka nuam a. Nahum bung 1-na châng 7-na chun hitin a kizik a. Nahum bung 1-na châng 7-na chun, pêk 1217-na nuai ahi. Nahum bung 1-na châng 7-na chun, Lalpa chu a pha'n, lungdon ni ah kuldet ahi; ama bêlte chu a hukhing sek hi. Lalpa chu a pha'n, lungdon ni ah kuldet ahi. La lungdon ni ah kuldet ahi theina dingin ama jamsan ki, aman a hung he. Ama kipat kisêl guk guk ki, kisêlna ding a um puai. Zia sâng ah chun ama bêl ah, aman la lungdonna ni ah chun la kulpi det dingin hung pang intin, ama bêlte chu aman hukhing sek ahi ti i Bible in ei gen ahi. Ziaziak ah chun tukum 2020 ah hin Pathian chu bêl tinten hitiu, ama kipat kisêl mangna ding, tai mangna ding a um puai. Khawvel leh a sung um zosia luasuakpa ama ahi. Gamla tak ah um Pathian ahi pua, naicha um Pathian ahi. A mu theilo ding kisêl guk theina a um pua. Van hileh lei chung hileh aman luasuak ahi. Zia Pathian chu i Pathian uh ahi ziakin, ama tawh kiton in, ama doilo lam bawl lo in, ama doi lam lam chu bawl le hin, khawvel leh a sung um zosia ama â ahi, aman ei pe ding ahi. Ei lawtinsak intin, ei kipâksak intin, nuam ei saksak ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tukum chu Pathian, lei leh van leh a sung um zosia luasuakpa kiang ah naicha um ahi ti hi he in, ama kipat bangma a guk ah um theilo ahi ti hile he in, lungmuang in, thil phalo bawlkhâk ding chu lau in, aman he zing ahi ti he kawm in, mang hitiu in, lungmuang, lawting, maw, tukum chu lungmuang, lawting hinkhua, maw, kipâk hinkhua mang thei dingin a thu tawmchai genthâkteu chu Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta inla, chan chun gen ing ka, kipâk e.